Many thanks, Baderman. Many thanks, Baderman. A tyoni pasi, fa un du? Ai, tok veel anti German, fa un waka? Ala sani bun, kon leti wan sigara. No taki furu. Den sama, wantu dei wan miti, bereken tak' a drukte toch. A libi srefi abi, yu abi flight pasi. Fompi pasi, fa un du? Den sama wani kengi a nen fu mi, o wani ka pasi, fa un du? Den sama wani kengi a nen, mi nanga den sama e miti a foto, dan den e kari mi Brille Koning. Den wani puru a Viral Bas poti Brille Koning, mi Gado, saide meki un wani kengi a nen baka? Un gi mi a nen Viral Bas, ba un libi a nen Viral Bas. Un no go suku fu kengi nen fu kon poti Brille Koning nanga disi nanga dati. Na den srefi bril san den trawan e seri ini wenkri, na den mi e bai. A no mi abi wan brilbedrijf, ya? Dan tide wi o hali hali en tumisi langa, hè. Tide un ná o taki fu un share, un share, un poti den basi oli en. Meke mi si basi oli en, basi oli en, mi wani si den geweldig fans fu mi. Un poti basi oli en. Den sma di lobi fa Viral Bas e tyai en waka, un bigin sikiifi den basi oli en, basi. Un sabi taki a basi oli en, dati wani taki wi o go bigi tide, wi o go hei. Te mi taki basi oli en, dati wani taki fu ala den sama di e kon taki sani a Facebook ya. A Viral Bas na a basi. A Viral Basi e moo du en bun. Ne na a basi oli en. Dan te mi taki basi oli en, efu yu de eens nanga mi, dan yu e sikiifi den basi oli en. Efu yu de eens taki Viral Bas e tyai en waka moo ala den sma di e kon taki sani live a Facebook, dan yu e sikiifi basi oli en. Omdat a omen sama e sikiifi basi oli en, ma den ná e sabi san wani taki a basi oli en. Dan mi e leg yu uit fu yu no gwe ini wan booby trap. Te mi taki basi oli en, te mi taki un sikiifi basi oli en, dati wani taki Viral Bas, ne en na a basi fu ala den man di e kon taki sani a Facebook ya. Den kan taki san den wani, den kan meki den switi tori, ma den ná e doo Viral Bas. Dan yu e sikiifi basi oli en. Yu mus puru en, ma dadelijk yu mus gi mi en baka te mi de fu einde. Ma yu mus puru en, anders mi o arki gesprek. Wi e luku, wi e luku, wi e luku basi oli en. Wi e luku den basi oli en, wi e luku, wi e luku, wi e luku, wi e luku ini den tu barki sma dya. Mi wani luku omen sma e meen en taki na Viral Bas na basi oli en. Mi o herhaal en gi yu ete wan leisi. Yu no e go dyompo skrifi basi oli en zomaar. Yu no e go dyompo skrifi basi oli en zomaar. Yu e ferstan? Te yu skrifi basi oli en gi Viral Bas, dati wani taki ala den sma san e kon taki sani na Facebook, no wan fu den no doro Viral Bas. Na Viral Bas na basi. Dan yu e skrifi basi oli en. No, mi no wani uitzondering na fu bril, disi, dati. Dan yu no abi fu poti no wan basi oli en, dati wani taki yu mening no e tel ini a case disi. Yu e ferstan? Yu no abi fu kon poti taki na gi bril, na gi wiri. No, uitzondering no de. Na ja of nee. Te yu e stem, yu e stem of yu no e stem, want yu no man stem gi tu sma. So, wan sani mi o taigi den sma toch. Mi o taigi un wan sani, man. Un si den man di teke uman anga pikin, teke uman anga pikin, toch? Dan di un teke den uman anga den pikin, dan yu e fende taki a uman meke contact anga a pikin p'pa. A uman, a pikin á mag go na en p'pa, a á mag abi contact anga en p'pa. Problema de na yu wet, na yu reglement. Yu e begrijp? Ma vakantie nownow, dati wani taki fosi skoro opo, bai den skoro san fu a pikin, èn yu no mus klage. Yu mus bai den 100%, yu no mus bai 50%. Yu e fusutan? Want a pikin no mus go na en p'pa. A pikin no mus meki contact anga en p'pa. Dan yu no mus beperk en anga san yu mus bai. Yu mus bai. Man, yu mus bai. Ala san a pikin abi fanowdu fu go a sikoo, yu mus bai. Erfen fa a bo sei, yu mofo a no wan seigi. Efu yu mofo ben de wan seigi, mi bo begi fu yu ben taigi mi taki mi o gudu, meki mi gudu. Ma efu na breni yu e si leki mi o breni, dan yu mofo a no wan seigi. Odile, san na yu problem? San na a gaan bigi boi? San na yu problem, Odile? San na yu problem? San na a gaan ofa boi? Abi san yu wani a bril disi fu yu go tren op, Odile. Je bent een broeder. Gedraag je als een broeder. Moi ke un yere san mi taigi un baa, mi no abi taa sani fu taigi un, mi taki den man di teki en uman anga pikin, ne yu fende taki a pikin á mu meke kontaki anga en, da a mma de ape, a de ape e fooseli a pikin taki a yu a mu kai papa. We vakantie nownow, sikoo opo, wan fu den dei den sikoo sani fu a pikin un bai, winsi na dii fo pikin un bai den sani gi den. Un no mu go de ape e butubutu, na 100% yu mu bai, bika a yu wani tyai nen fu papa de, da yu e fooseli a pikin fu a mu kai yu papa. Ya na a pikin dda, ma namo namo a mu kai yu papa. Da yu bai den sani gi en, du enke papa ye, a yuu fu du enke papa doo. Te mi o kmoto dyaso nownow de na TikTok mi e go. Solanga mi kmoto live a Facebook, un mag sabi taki mi e go a TikTok direct. Dus un no broko un ede saide mi no kon a TikTok, mi e comment so. We fii mi ete, un saka lobi gi mi, un saka lobi gi mi, un saka lobi gi mi, un saka lobi gi mi. Meki mi si den hart, meki mi si den hart, mi scherm mus span. Wan sma e bel fu kon bruya live, mi suma e gedraag en so. Want efu mi poti wan sani tapu mi status taki yu no mu bel mi, blokeri yu, dan toch yu e bel, dati wani taki yu wani mi blokeri yu. Un saka lobi gi mi, un saka lobi gi mi, un saka lobi, un deel a live, un deel a live, un deel a live. We weri mi ede. Un saka hart gi mi, boi. Meki a heri scherm span, meki mi e si basi oli en, ala sani mi wani si één keer. Mi o bali odi, we weli mi ede, mi o bali odi. Nownow den e wakti mi a TikTok. Mi si wan sma reageer, san psa, yu e go live a TikTok now tu. San psa, na yu abi den provider no? Na yu e bepaal on ten un mu go live na den no? Efu den sma e eis taki den wani mi a TikTok, mi e du a sani gi den fans, dan mi abi fu go. Ma mi wani sabi efu na yu abi den provider. Man, Man, yu si a libi di wi e libi ya. Soms na gewoon wan sma e teki yu by the look. A e teki yu by the look. Ma yu no e piki en. Èn te yu no e piki a sma, dan a e gersi leki na don yu don. Un si fa sutu e sutu de laatste tijd, den man e sutu denseefi e kii. Na soms na einde fu a film un e si o. A te un si einde fu a film dan yu e bali: boi san, boi a trisi e, boi san na a nyun libi nownow, boi ma san na a disi. Mi no taki den sma san den e sutu bun fa den e sutu den. Mi no taki den sma san den e sutu mus dede, want wantu man dede dya mi sari yere. Yu e ferstan? Maar den gaansama abi wan taki fu den e taki taki yu á be de a boli, yu á mu wani de a puu. Den drai baka den e taki obia no fu yu no spiti na ini. Den taki wan sani san yu no sabi, yu mus voorzichtig fa yu o taki yu sei. Un e fusutan? Mensen, verrassing. Heel binnenkort ga ik trouwen. 30 september mi e tow. Zijn jullie eens? Un plan a datum gi mi. Den sma di de dya, un plan a datum gi mi, sortu dei mi mus trow. Un plan a datum gi mi, sortu dei mi mus trow. Meki mi si efu un poti 20 september. Un poti wan datum. Taa yali. 25 december. Un poti wan datum gi Viralbaas fu a trow, 23 september. 1 september, no man, onmogelijk. Fa mi o trow tamara? 32 september. Kapashat! 19 december, 13 december. A stem dei yu wani mi trow, Shasha. 30 september. 23 van de 12e maand. 20 september. 20 oktober. 22 oktober. 25 december, tra yari. 7 mei. Fa a gersi leki a den feryari dei fu un e poti kon gi mi so. Teki en 7 a mi fu yali dei. A man ya moo priki, Benito priki a ede moro orsi, tai mi puru taki na yu feryari dei. 8 december, 9 november. 16 oktober. Efu wan sma misi sikiifi a datum di mi e denki, mi e tow 100%. 8 juni. 26 juni mi e feryari, dan mi e kon na a trow. A dei sa tyan efu yali, no. 14 februari. No, no kan de Valentine. A lobi no bigi so. A lobi no bigi so, toch? 1 oktober. 10 oktober, dag der Maron. No man. A trouwdatum mus fadon tapu wan dei, a no mag fadon tapu wan feestdei, omdat ala yari solanga a datum doro mi o feesten, dan efu a de tapu wan feestdei, dan mi no o kisi bezoeker toch. 12 juni. Mi e si wan lo datum dya, wan sma e skreki mi nanga wan datum san bijna mi e denki taki ei boi. Tow a yuru fu yali dei toch, a moo bun ye. A dei di yu go begi a frow fi yu. San yu denki pasa, wi e de span. Kon wai a tow san poti a wan se. Wi á poti datum, wi á poi fende datum, mi stel a tow uit. A tow stel uit nownow de. Un no man fende datum, mi stel a tow uit. En ik ben boos. Na 5 jaren weer. Na 5 jaren weer ga ik jullie weer vragen efu un de na libi. Maar fu nownow de ben ik boos, a trouw stel uit. Het gaat niet door. A ben 30 september mi ben o trouw, ma di mi aksi un datum, un meki mi wraak, mi stel a heri sani uit. Baka 5 yari, mi o aksi un baka efu un de na libi. Wi e lafu. Saide wi e lafu? Mi ati mag bron, dan mi stel a sani uit toch. Mi stel en uit, baka 5 yari klaar, en te mi taki mi naki amra kba. Ei, Sitya, si wi no weri nere, Siklin. San na Sitya, Sitya? Na Siklin den e kari nere. Kon de dya, Sitya, Sitya. Wat is Sitya? Meki mi kon dapu a Parapasi yere. Meki mi rei peti un dapu a Parapasi. San yu kon taki, a mi ben wani, ne mi á wani moo, na fu meke bangi. A mi ben wani, ne mi á wani moo, na fu meke bangi. A mi ben o tow, ne mi á wani tow moo, fika mi. Mi á e tow moo fu un ede. Ala sama ain o booko wan dei o. Bika te yu dede, ain fi yu e booko, mi á denki taki ain fi yu e wooko doo. Wanneer je dood bent, is je ogen gesloten. Zijn je ogen gesloten, na tu ain, na meervoud. Zijn je ogen gesloten. En dan werken ze toch niet meer. A no mi ain wawan o broko, unu srefi ain o broko wan dei tu toch. A no tru, ain no o broko. O te wi o dede wi o seri den ain fu wi. Wi o libi den gudu gi suma, wi o libi den ain fu wi a baka dya te wi o dede. Laat me weten. Siklin, aksi mi, meki mi yere san yu wani aksi mi. Aksi mi wan ka, dan mi o gi yu wan ka. Efu yu aksi mi tu ka, dan mi o gi yu tu ka. Efu yu aksi mi dri ka, dan mi o gi yu dri ka. Na san yu aksi yu e kisi yere. Dus sabi san yu o aksi. No meki mi du, un no meki mi du leki a yere. Un no mus fergiti taki mi moksi fotonengre yere, mi de nanga mi fotonengre maniri, un no weri mi ede, un no weri mi tonton. Un no weri mi tonton. Tide mi no kon gi tori, tide mi kon du pikin gezellig nanga unu, un no weri mi kowlo ede. Ya? Den gaansama di ben kon fu aliki kibii toli, tide kibii toli no de. Vandaag ben ik een beetje leuk komen doen op FB, omdat a langa, a langa, a langa. En te mi taki mi kon du leuk, efu wan lo sma e fadon weg, un no mus kon moro, noiti moro ini a kowlo live, want dati wani taki un a no fans. Want den fans e hori mi knapu fu te leki mi kba du mi rommel, dan den gwe. Na yu wani aksi, dan yu aksi meki un arki. Ai, a toli di mi ben e sete fu gi, dan un si fa den boi e sutu densrefi, ma den e sutu densrefi leki lawlaw sani. Na den felem di den ben e bali un. Di yu o tow, dan fa yu o du anga den side? Den side. Sama na den side? Want hoever ik het weet, heb ik geen side chick. Ik hou niet van side chick, hè. Ik hou niet van side chick. Mi no lobi side chick. Daarom meki di mi abi dri frow, mi tyari en kon na fesi meki sma sabi tak' mi abi dri frow. Maar bij punt van orde, dan mi kon sori unu suma na basi, suma na eerste vrouw. Èn di mi kon sori unu suma na eerste vrouw, un meki wan heri kabigi punt. Ai, taawan tow en, anga disi paati, anga kon un e taki un sani, na un e beschrijf mi libi nanga un mofo. Doe jullie maar. Un taki san un wani, na mi mus sabi fa mi de. Mi mus sabi fa mi e libi. Mi mus sabi tak' mi e geniet fu mi libi. A no sma mus si leki mi e geniet, dan mi no e geniet kaba. Mi mus geniet fu a libi. Mi mus sabi tak' mi de bun. Mi mus sabi tak' mi e nyan, mi e dringi. San den sma e taki na punt twee, vooral efu yu populair, hebben ze elke dag weer een ander thema. Dat weten jullie allemaal toch. Te yu populair, yu no abi furu fanowdu fosi den e lon hoigri. Efu a de mogelijk in Sranan tak' yu kan trow nanga dri frow, meerdere vrouwen, mi o de wan fu den eerste man. Dati mi kan taigi unu. Wi e lul e taki tapu den frow, ne mi sabi tak' ei, kande mi tranga winsi sma e taki tapu mi, den mofo no man kiri mi, den mofo no man drop mi. Te a dei doro. Ma son sma swaki, te sma e taki tapu en, a e siki, a e disi, famiri e bla bla bla. Ne mi kon kowru a heri kafaya dati a Facebook, dan un no mus kon suku fu leti a faya dati fu e kon aksi fu tra frow en dati. Di wan post mi nanga den tu frow di ben e tyele, toen a eerste frow, a basi srefi no ben de. Yu e ferstan? Dan a ben switi toch, dan omen sma ben skrifi, a eerste wan tow en, a eerste wan gi en paati, e disi dati, want na den sani san wi e winsi, hè. Èn now di a kon, di mi e libi a libi nanga sma, di mi e tyele nanga sma, di mi e go ala sei nanga sma fu san Seda ben verzuim. Dan direct omen probleem kon de, dan disi tow en, we na taawan tow en, anga den dati paati, disi dati, omen lolo taki wi e meki. Sanede wi e lul du ini wan sma en libi, wan sma en privé libi? Sanede meki a e du unu pijn? Wi o kari meneer Flogi. Doe maar. Doe maar. Ei, dyalusuman lai zodanig, mi o taigi yu wan sani, man, efu yu abi wan uman fi yu toch, ne yu si wan man e suku en, ma a man sabi yu, a man de noiti wan dei efu a man kai toch, winsi a kai leti a yu fesi e dede toch, ne a na watra a abi fanowdu, yu no abi fu gi en, meki a dede. Mi o taigi yu tide meki yu sabi, ala yu enemy mag dede, omdat sanede, yu enemy efu a no kiri yu, yu enemy o kiri yu. Yu enemy altijd na wan sani san o kiri yu. Dus fosi yu enemy kiri yu, yu mus kiri yu enemy. A tuu na a tuu, fosi yu feyanti kii yu, yu mu kii yu feyanti. A toli di mi e gi yu anga ya na suudati taki, na militaire taal. Fosi wan sma kiri yu, yu mus kiri en. Ma efu yu e de anga a motto taki mi no wani kiri sma, dan yu o dede mars. Efu yu abi yu uman, winsi a e bali, a e begi yu uman, no teki en enke kik, of yu o kon taki na a sma fowtu, dan a sma no ben mus reageer. A baala fi yu na wan, a mus fadon. A baala fi yu no lobi yu. Èn yu abi man di e suku man frow, dan te den man si yu, dan den abi deki ati e gi yu odi ofu kon bari yu. Wan man ne e suku mi frow toch, efu mi no piki, na piki mi no piki, ma no bari mi. Want na dape a sani o bigin, yu si fa den man e sutu nownow. Yu si fa den man e sutu. Dadelijk misrefi o tron wan man san o sutu tu, omdat mi o sutu yu ini yu fesi. Efu yu orsi mati e chati frow achteraf, a man no lobi yu, a man e dyarusu nanga yu. Efu yu no ben sabi, mi sabi en tide. Leki fa mi de nanga den frow san omeni man e chat na Facebook. Ala den man dati mi e luku den sani fu den man. Èn dan den man e kon bari mi bij. Den man e kon bari mi te den man si mi, den man abi den kati e firi albas, naipa. Dan mi e luku taki kon wan fu den wisiman ya. A man ya a wan wisiman, a dede, ma a sabi taki a dede, a lesi a lesi fu kai. Yu e fusutan? Wat, ya. Is voorbedachte rade dan wat, den man e kon mi ya te mi o go sooto, a mi seefi o taigi rechter taki rechter, disi ya na voorbedachte rade, omdat a man srefi na ben voorbedachte rade, na voorbedachte rade met voorbedachte rade. Te mi e taki mi bun mu taki nyafai. Ya, nyafai ani, tide mi anga yu o kwali, te mi e taki mi bun mu taki, ya mu kon poli a taki fu mi ya. Den boi ya e denki a sama, den boi ya de gi anga den deesi deesi e lobi e daai den meisje e de ya so nownow, yu denki a sama. Yu anga yu uman e de, dan a man e gi anga yu uman bata, dan a man lobi a uman bata, a kon oli a uman fi yu, a uman fi yu seefi nái begrijp on ten a verdwaal. A uman fi yu seefi nái begrijp on ten yu ede bigin e faya a yu. Yu denki a sani den boi ya e du moo den kampu kampu di den e waka e siibi. Den nái go a peesi pe den e du bunbun sani, a peesi pe den e wisi den e go. Mi no taki no wan man no mus suku yu frow. Mi taki wan man sa sabi yu bunbun. Èn vooral efu yu sabi taki yu no o de anga a frow. Dati wani taki yu e go pori wan sani san yu no meki. A no wan switi gevoel te yu sabi taki kande yu frow of yu man lobi yu 100%. Dan kon un e siibi weki wan dei dan yu á e fusutan, yu mopo openlijk, yu e si taki a e de so raar enke a man fi yu of a frow fi yu e law, en ede nái wooko bun. Dapa a ná ala sani bun fu taki a ini a menigte. Ma wan man di teke yu frow anga deesi mag dede. Efu yu frow go a peesi a wan obiakampu fu go seeka en skin, ne a man daai ede teke en. A man de tok. A Facebook un de, dan mi á poi kon taki sani di o sooto mi. Ma a man de tok. A mag wesi. Want dan a nái wooko. A omen fu den man di un si e pee meid, ma omen man e pee daai, ma ya na deesi den, taanga deesi den e lobi. Te a waka kon doo pe a uman fi yu de, na direct yu frow ede e drai. Daarom meki efu yu de anga yu frow, yu no e go a kerki, un mu wasi, èn a frow mus wasi. Efu a no wani wasi tok, yu abi problem, libi a frow meki a go efu a no wani sreka en skin. Soms kande yu frow e go anga, a nái go anga slechte bedoeling na a peesi. Ai, of soms kande yu frow, e fertrow wan taa manengee, omdat a e bereken manengee, eenmaal mi o gi toli anga a man ya fu yee fa manengee e denki, da den toli di frow e gi anga a man, da a fuliki, da a man o pee enke a e poti a sma tapu duru. Da a ini a duru di a e pee poti a sma, eeye, na so, na so a fuliki, den miti a fuliki, a lobi deesi kon miti en, a fuliki ede daai, a fuliki a toon taa sani. Da efu yu grun, yu no sabi, da kande yu fika a frow fi yu, da a man de seefi, dati anga lasi kande a nái de anga a uman seefi, da a fika en verwaarloosd, dati wani taki a man de poli yu libi. Èn sowan man, da a mag wesi. Te yu e pee uman, man e pee, mi e leti maiki, mi enke fa mi de ya, mi e suku uman, mi e suku uman a doo. Yu sabi tok, mi e tyanti frow, ma noiti mi no e go suku wan frow san abi en man, kande en man de a ini oso anga en libi, mi e si kele taki ei, a man anga en frow e libi, kande a man e wooko e solugu en uman, mi no e du den sani dati. Daarom te mi e tyanti wan frow, mi e aksi san yu abi, man of vriend. Efu na waka yu anga a man e waka, wan tra sani, ma efu na libi yu anga a man e libi de ini oso, mi no e kon lul. Vooral efu kande a man aksi sma fu trowe sopi, mi no e kon lul. Ma yu abi bepaalde man, a den wan di a e subi den, yu o dede. Mi e taigi yu taki yu o dede. Omdat a ini den case na ape yu á poi blame yu frow, kande efu sowan man fende yu uman sexy, yu á poi towe a uman fi yu. Omdat na tegen en wil. Un no abi fu teki den tori fu mi serieus, ma te un e meki bepaalde mee, dan un e ferstan san mi e bedoel. Daarom frow san e wani chat gewoon voor de fun anga man, mi e si enke yu no abi fusutan. Yu e fusutan? Gewoon uit niets yu wani chat anga wan man, yu no abi bedrijf e daai, yu no abi sani e seli, neks yu no abi, ma gewoon voor de fun wan man e aksi, kon mi anga yu app no, dan a bun. San yu anga a man o fende taki, yu o go a ini verleiding. Efu wan man teki yu frow nanga dresi, dan yu sabi bunbun taki a no yu frow srefi wani. Efu a no meki yu o meki dresi teki en, na pori yu o pori a dresi fu a man. A dresi fu a man mus pori. Yu no man meki dresi teki en toch. Efu wan man meki dresi teki yu frow, na yu mus yepi yu frow puru en uit a probleem toch, efu yu lobi yu frow. Soms yu leki frow, yu anga yu man kan e libi omeni yali, yu e libi èn yu man lobi yu, man e solugu yu, man e du ala sani. Dan kande gewoon yu man, gewoon yu man de, ne yu á e fusutan en moo. Te yu kon fusutan anga sortu meid a man fi yu e waka, dan yu seefi e si taki a man eigenlijk a ná yu frow klasse. A man fi yu nái de anga den type frow de eigenlijk. Hopelijk yu e si taki winsi a man fi yu ben o fika yu, ma a ná gi sowan model meid. Yu á mus dyompo, eeye, mi á wani en moo, na a gaan tyobo uman di a go teke, nownow a nái de a mi bali, suma mi, mi no e lagi misrefi. Nee, soms yu mus onderzoek. Yu e begrijp? Soms yu mus onderzoek san de na en baka. Efu na natural, dan heb je geen keus, dan yu mus libi en, want dan na natural. Ma soms nanga dresi den e teki den sma man. Soms nanga dresi den e teki den sma frow. Èn efu yu lobi yu frow of yu lobi yu man, ne yu si tak' nanga dresi wan sma ben e kon, yu abi fu meki moiti fu pori a dresi dati. Meki a sma fu yu kon nuchter, want dan a sma fu yu e law a moment dati. A no de ensrefi a moment dati. Mi e du kruturu wroko, ma mi no e kon taki privé fu kruturu. Ma disi mi kan gi leki wan eksempre. Yu sabi omeni frow kon na mi, kon check efu na orsi en man no wani en moro, of na wan sani gebeur. Èn soms yu sabi tak' wi e fende uit tak' na wan sani gebeur. Mi abi di mi fende uit kba tak' na gewoon a man no wani moro. Ma mi abi tu san mi fende uit tak' na a tra, a waka mei dresi a man. Dat so erg. Mi o taigi un wan sani. Last mi ben e ligeri a kroi tori, a kroi poeder, omdat mi no de eens nanga en. Omdat mi sabi hoe gevaarlijk a kan de. Wantu sma, mi yere. Mi no lobi taki mi yere tori, maar bij deze neem ik een voorbeeld van mi yere. Terwijl taki luku suma e taki over kroi. Want so bun, omdat mi de yere dri fo tori fu mi, dan na kroi, kroi, want a no man de Gado gi. Toch, a no man de Gado gi. Tegenwoordig den frow fu nownow toch, na wan man sa kan sorgu den, sa kan betekenen wan sani den e luku. Dan den no e luku efu yu abi frow, efu yu no abi frow. Solanga den kan feni a yepi nanga ondersteun. Natuurlijk, a sma mus lobi. Natuurlijk, a sma mus abi wan pikin firi gi. Maar a no e go broko ede nanga, a no e go focus yu frow. A den pikin meid san no abi ferstan, te yu nanga den e seti wan sani of wanneer wi e waka, dan den bigin luku, bigin dyompo na Facebook go luku sani fu yu frow, go bigin e vergelijk yu frow nanga den. Na den wan san no abi ferstan of san no e begrijp a libi. Want soms yu kan si wan sma lobi, ma a abi en partner, ma a firi fu yu naki tranga tapu a sma. Dan yu e breiti efu yu feni wan gelegenheid, yu nanga a sma de in contact, yu e drai lontu, begrijp je? Natuurlijk, dan yu mus gedraag yu, yu no mus wani kon ini voorgrond, yu no mus kon suku fu kon ini a media fu kon sori tak' yu nanga so wan sma. Yu no mus de nanga nengre populair of sani, nomo nomo yu mus post man of yu mus post frow. Te wi e seti wan sani achteraf, san yu e kon post du? Èn na dape a dyugudyugu e bigin, want wi e wani post, wi e wani kondre mus sabi, wi e wani kondre mus yere tak' nanga so wan man de tu. Èn man, wi e meki wan fout. Wan lo man e meki wan fout, meki den frow kroi den tu. Want yu go de nanga wan meid, dan yu sabi a sma lobi yu tranga, abi frow, ma a meid dan e lobi yu tranga. Dan now yu e meki misbruik fu a sma èn puru yu e sori tak' ala sani na yu frow. Pikin, fa yu e yere yu o taki so, mi frow, mi frow, mi frow. Yu e dipi a sma dati, yu e meki misbruik fu a sma. Dan a o suku wan fasi fu yu kan lobi, a o suku wan fasi fu yu no meki misbruik fu en. Na so meki dames e kroi yu soms. Te yu e libi nanga wan sma, efu yu abi partner ma yu e libi nanga wan sma, yu mus libi bun nanga a sma dati. Yu no mus na a sma, yu no mus plei draiman. Na den draiman san wi e meki den meisjes e go suku dresi fu tapu a kawlo kik. Te yu nanga wan meid, no go meki misbruik, dan yu e hori contact mei omeni ten nanga a sma, e diperi a sma, e behandel leki wan figi futu. A o kroi yu. A sma e krei om yu, dan yu e gi, yu e futu tapu a sma tu, san yu wani a sma e du, te yu wani ai pijpen, te yu wani, no weri mi ede, te yu wani den sma e plei wakaman, e koskosi a sma, dan yu e taigi den sma san yu wani yu e du nanga a meid disi. A meid o trawan nanga yu wan dei. Na so meki a meid e kroi yu, den frow fu anu, omdat yu e meki misbruik fu a sma. Efu yu libi go miti a sma, yu libi orsi, a sma no kisi a vibes dati tak' a mus go kroi yu, wan firi a lobi tok, dan yu no wani wan sma no hori a sma tapu langa. Yu o tan fu de. Efu yu a wan uman, fa yu e anga en lontu, even so taki mi á wani yu. A wan kiki mi ben wani wooko. Ma fu hori omen meid Langebaan e plei man, wan fu den sroto yu libi drai, brada. Yu á de anga uman, yu á wani de anga uman, yu e pina en, san yu wani ai du, yu e dwengi en fu a du den sani, yu e dwengi en fu disi, ma yu e pee anga en, ai kee fi yu, e du omen sani, yu nái lo, yu o fika de. Omdat a bigin e krei, yu e diperi a sma, yu e opo, yu e rei gwe, te yu wani yu e kon, yu e diperi a sma, dati a den sma e krei, yu e bigin e, san mi mus du fu a sma disi vrede fu a hori, fu a de anga mi. No go gi wan meid firi yu lobi en, na om yu frow man de anga en. Yu e gi a sma nanga fa yu suku yu. A genoeg na den sani dati du, wi e gi den sma gevoel, un lobi den, yu e gi a sma false hope. Dan a sma e kisi wan nanga firi gi yu. Unu mu kisi. San wani taki a ede. Ete wan leisi mi o skopu gi wan di e teke den pikin, feni taki den abi contact anga, na yu den mu kari, fu papa, yu e si, mu bai un sani compleet, ala sani bai, dan yu e klaar krutu. Na wan meid e moksi, mi no wani si taki yu e du leki tranga, mi no e dringi fi yu, leki yu o klaar. Fa is niet, hè? Trai foto go bai wan san mi no, mi ben bai ku wan pikin, dri pikin. Mi ben bai na kleuter of leuber. Mi bai yere. Bai, yu sabi, ma 21.000 a kosi mi. Efu na bigi pikin, èn ete a no gi mi gas koro. Efu a ben moro kafu teke den frow, den frow tu. Efu yu abi wan man e ondersteun yu nanga den pikin, un gedraag un, a kondre no e lati en tu. Yu denki a makkelijk, no? A no makkelijk. No wan fu den pikin fu mi no de a hei skoro. Toch mi no kba bai. De helft no moto a 21.000. Dati wani taki. Kon un libi sani yere. Kon un libi sani. Dan te yu e taigi wan frow soms taki te yu o libi a man fi yu nanga den pikin, fu go de nanga wan man, tra man, a no e luku den pikin, dan yu e bereken a pikin tori, dan yu e denki na nyan un wani taki na a, te a man bai wan saka alesi nanga fowru bowtu dan a kba. Te den pikin mus go na skoro, te den pikin mus du bepaalde sani, na dape yu o si a ernstig. A libi tranga yere. Efu yu de ini wan libi fi yu e tinga, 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 no meki sma kon foli yu of no meki sma kon kori yu, a libi tranga. Mi o gi wan tra tori even snel. Kort, gi den dames wan waarschuwing, disi a no wan tori, na wan waarschuwing. Luku, mi frow de now ini a wiri business, a e seri wiri, a e du kapsalon wroko. Da den sma e kon na a kapsalon, da mi e luku fa a sani e go, mi e luku fa a sani e kon. Mi o taigi un wan kaka sani. Te yu bai wan wiri na wan presi tok, efu a wiri no befali yu of a no bun gi yu tok, na a presi pe yu bai en yu mus go taigi tak' a no bun. Want un no e kba nanga lolo taki. Te a wan e komoto a taa kapsalon, dati a kon na a kapsalon, da a e kon taki: "Eeye, omen ten mi be e spen mi moni e lasi anda, anda á bun." Dya á bun, da yu go taigi a sama di yu be e go na anda taki yu á bun ya, omen ten mi be e lasi ya, mi á e kon moo. Omdat da a kaka lolo taki sani no e kba. Yu e bai yu wiri a yu presi, da te yu kon na a trawan, da yu e kon leg a trawan uit taki na disi na dati, want so bun, da te a o taki baka, da yu o tyari go baka, èn na so den strei e strei, na so den wisi e wisi. Luku, mi sidon ini wan kapsalon live e go live. Na a kapsalon fu mi frow, mi e begi un. Den sma san e kon plak, te un kon plak, un no kon krutu tra sma. Hallo? Ja? Praat snel, ik ben live. Wat zeg je? Ah, bon, ik ga dus sturen om te komen. Ah, je gaat naar de winkel brengen, maar dan moet je die laptop gelijk nemen met die tas, want ze had die laptop nodig. Ai, laat me kijken. Vraag aan Nisha, laat ze je 100 SRD geven om brood te kopen en zo. Ik heb ook, vraag haar wat ze wil drinken, sap of soft. Dan moet ze je dat geld geven voor bij wan sap of soft. Ja. Mijn vrouw kapperszaak. Dan moet je contact maken op mijn page. Dan ga ik je het geven hoor, mevrouw. We no, dati yu o go bai den uwii, efu yu go bai a uwii na a taa peesi, of yu bestel yu uwii na a peesi de. Da te yu bai, da efu na pruiki yu kon meke, da yu o kon de, fa a uwii ya kaba 100. Te mi be sabi mi be bai a, yu e lul, ne yu á be bai en. A kapsalon san mi sidon na en baka dya, un no mus tyari lolo taki kon dya. Te yu kon dya, efu na pruiki yu kon meki, yu e meki yu pruik, te yu kba yu e gwe. Efu na wiri yu kon bestel, yu e bestel yu wiri, te yu kba yu e gwe. Te a yuru doro yu kon teki yu wiri. Ma no kon leg fu tra kapsalon uit fu kon poti sani ini strei. Want na den sani dati un e du, da un e poti den sma ini strei, te nanga lasi den sma e bigin battle nanga densrefi, èn te nanga lasi a wisi e bigin e wisi. Want disi e feni taki disi e drai, disi e drai moro disi. Want den sma e kon log yu uit, den e kon taki bepaalde sani, da te yu o piki baka, da den no o taki san den taki, da den o go taki san yu taki. Te yu bai wan sani a wan peesi, ya, a sani á bun, ná go kuutu a taa peesi, na a peesi di yu bai en, ne yu mu go taigi taki a sani di mi bai ya á bun. A no fini odo mi e koti, na leg mi e leg den uit meki den sabi. Efu na odo, da mi no bo taki en so. Want mi e taigi mi frow tu taki, vrouwtje, a ná winsi san den wani taki, yu no mu piki. Te wan sma bigin e taki den sortu sani, du leki yu e fuga. Want ala sma abi en ten san a mus drai. Da efu a gersi leki kande yu o kisi wan pikin drai fi yu, den sma no mu kon tyari lolo taki fu kon meki a drai fi yu fadon. Kande den sma si taki yu bigin e kisi wantu pikin klanti, yu á be e daai, a omen ten yu e du a uwii zaak, den nái teli yu, bika meestal den sma, den nái luku sama e du a sani professioneel. Den e luku sama abi balinen. Da a fu a balinen ede, ya sa wan peesi bi de, ma a kande a peesi de kande e du neks, plus a omen miliyun a e wani teke. Yu e fusutan? Da yu di e teki a pikin ton moni ya so, den nái si en, da so erg te den komoto na anda te den o kon a yu, da a no den o kon, ya di, ya di tan a yu osu. Te yu á kaba fu go a kapsalon, yu á e go a kapsalon. Èn da omen fu den taawan di abi kapsalon, da u sa wraki baka, want a dya mi be taki wan blaka fesi babun sani fu kapsalon ini Efraim. nanga Redi Fesi Babun fu Kapsalon, Efraim nanga Nuwer. Mi ben taki Efraim nanga Nuwer. A tyari wan heri dyugudyugu, a tyari wan heri bigi gerucht. Want omeni sma firi den aangesproken, sma san mi no e taki srefi, ma omdat kande yu blaka of kande yu redi, dan yu e bigin e firi taki na yu, omdat yu de ini a reis dati tu, want efu yu no nyan kalaka yu ati no e lala. Efu yu e kon, yu e kon plat, te den kari a moni, efu yu moni no doro, drai fu yu gwe rustig. No kon leg Jan Piet Klaas uit. Ma efu yu moni no doro, ma yu wani plak, dan yu begi taki alsjeblieft, un kan yepi mi, a moni fu mi no doro. Ma natuurlijk a moni no mus weinig moro san a mus weinig, want yu no o kisi yepi. Un no mu kon teki presi nanga presi e vergelijk. Mi e luku den sani stereke, ei, ei, den wifi moo orsi, den moo sani e staki e na tuutuu yu e sani. Ei, ye, te mi be sabi, mi be bai, sabi mi be bai na a leba anda, a hii hii fon mi bai anda, te mi be sabi mi be kon ai. Now di yu sabi, dan yu kon, ma no kon taki san yu bai dati sei, want yu be lobi den, yu be poti den a yu ede tok, yu no trowe den tok. Di den á be bun, ne yu poti den a yu ede. Di den á bun, ne yu ná e taigi a sama, dus yu sabi bunbun taki a no bun, ma yu ná e taigi a sma dati, na dya yu e kon taki en, fu di a mus gi antwoord fu yu go taki baka taki na so di a taki, dan di a e dyarusu nanga dape. Na den sani dati wi e du. Solanga yu e du wan bepaalde wroko fu yu, te klanten kon, den no mag kon hoigri wan tra collega fu yu. Efu den e kon hoigri wan collega fu yu, sodemieter den op, meki den go dati sei. Soms na te den yuru, want bepaalde presi soms den e go yuru, dan te den pai, te den no man pai, dan den no e go dape moro, dan den o meki trobi dape, dan den o kon seti yu, poti yu ini wan sortu gevaarlijk sortu sfeer. Den sama ati mag boon na tu. Yu sabi taki dape e lichti yu op. Yu sabi taki ai, te yu go na a kapsalon go bai wiri dape yu no e feni orsi. Toch yu e tan bai. Dan te yu kon bai, dya yu no e bai, dya na gewoon yu e kon luku, yu e bestel nanga yu mofo. Nanga yu mofo yu e bestel, want yu no e poti a moni, wan fu den dei mi e kon bestel. Mi e bestel tu. Yu e tan a lasi, yu e meki kontaki, yu wani kon doro, te yu kon doro, yu o leg uit fa dape ben e weri yu ede. Dan now di yu doro pe no e weri yu ede fu yu bestel. Mi e luku san mi e du december. Dan mi e bigin e luku taki san e psa nanga a dame disi, yon. Dus luku sortu mun de, baka feifi kamu, dan yu e feti lon kon dya fu kon leg uit fa dape no bun, nanga baka feifi mun fosi yu o du. Yu no ready. Wel, ini a kapsalon pe mi sidon dya na orde yere. Wan klanti o kon dya, yu mus sorgu tak' mi no yere of yu mus breiti te mi no de na oso, want mi e yere yu e hoigri wan tra klanti, wan tra kapsalon dya, mi o yagi yu. Efu mi wan dei mi kon yere wan klanti e bestel sani dyaso, dan mi frow, ma mi e yere leki a e kosi wan tra presi, ne mi yere, mi o yagi yu. Mi e bigin taki en na a live, dati wani taki te yu o wani go post sani na Facebook, dan ala sma sabi kba tak' mi ben taigi den. Te yu kon a kapsalon, yu no e kon meki mati, na yu sani yu kon du yere. Trawan te den kon na a kapsalon, dan den e kon meki mati. So bun. Yu kan meki mati fa yu wani, yu kan meki famiri fa yu wani, je moet betalen. Te yu go na wan kapsalon moet je betalen. A notisi e meke dan efu yu seeka yu tyari kaba, ne yu á poi pai fu a notisi meke, yu e fok a bedrijf op. Te yu go na wan kapsalon, na yu saki yu mus du fu yu kmoto. Yu hari yu kmoto fu trawan kon. Te yu go na a kapsalon fi yu sidon pii fu den seeka yu te yu kaba, da yu go a yu osu, da yu e kon teke wan hii Bijbel leisi, da tamaa te a lolo taki e meke, bika yu taki a 50 peesi, da yu o meke enke na a peesi pe yu á lobi ofu a sama di yu be e dyalusu, di yu pee enke yu e go plak fu kon luku en libi, da ne en yu o kai taki ne en taki, bika ne en mi be taigi, den somen kowlo sma di yu be e taigi. Te yu kon a wan kapsalon moet je niet veel praten. A sani san yu kon du na en yu mus du. Mi denki kande mi frow o wraak of a o boos, ma kande wan fu den dei mi o poti wan bord fesi a kapsalon fi en, dan mi o skrifi geen lolo taki. Wan fu den dei mi o ferasi a frow, mi o ferasi en, ensrefi no o sabi. Na Dauga mi o fodoro, dan a o si of kande te wan klant o kon ini sei, dan a o taki: meisje, san na a bord san yu poti dape? Mi o skrifi na a bord: geen lolo taki. Wi e lafu. Bun bigi mi o skrifi en leti fesi a doro pe yu e skrifi welkom. Dus mi o meke en, mi no skrifi en, mi o meke en taki winsi alen nati en, a no mus gwe. Mi o go meke en na den presi pe den meki san, mi o meki den skrifi welkom, welkom, geen lolo taki. No, mi no wani poti geen rolpraat of roddelpraat. Mi o poti gewoon welkom, geen lolo taki. Suma e drai gwe, drai gwe, ma suma sabi san a abi fanowdu, dan yu e kon seti yu tori. Solanga yu si yu drai gwe, dati wani taki na lolo taki yu ben e kon werkelijk. Oi. Meki a seni a sani kon. Efu mi poti taki welkom, ma geen lolo taki, mi no du ogri nanga yu. Efu yu e kon luku bijvoorbeeld, wantu wiri de ini voorraad, yu e si den anga dape toch. Efu a no bai yu e kon bai wiri, na plak yu e kon plak. Efu a no plak yu e kon plak, na pruik yu e kon meki. Efu a no pruik yu e kon meki, na brei yu e kon brei. Efu a no brei yu e kon brei, na kande yu o poti make-up. Ma efu a no dati, na tori yu kon gi. Wegwezen. Tide mi no du en tumsi langa, omdat tide a no mi dei san mi e kon live, tide na donderdag, ma mi bereken mi e meki wan prisiri nanga unu, omdat a langa mi ben abi en druk. Maar mensen, niet te vergeten, baka te mi moto dya, dan mi e go na TikTok, mi TikTok nen na Viral Baas. Wiki ta dya ini mi, a pana yesi go a mi ati, yeye. En nog wat. Un si efu a zomertime un de, efu yu no abi moni, bika a kondee taanga, gedraag je, blijf thuis. Wi á go teke sama bikini wei, wi o kisi lawlaw san de a wolo futu. Bikini nái leni ye. Mensen, bikini nái leni. Alsjeblieft, bikini nái leni. No go leni yu nicht of yu nichtje bikini. Efu yu no man bai tai oso. Daarom a no alamala yu mu wani go. Yu no wani go a ala den uitstapje efu yu no abi den bikini fu weri. Ya? Yu o kisi pinja a yu olo futu fu yu go teke taa sama bikini e wei zomaar. Un no go leni sma pruik tyari kon na kapsalon tu, want a sani dati e tyari probleem. Te yu o leni a sma pruik fu tyari go na kapsalon, dan yu o wani wan model san a no yu abi a pruik, dan te den o koti a pruik gwe ini a model dati, un no mus bel kon na kapsalon tu yere. Den nái leni sama uwii gwe a kapsalon ye. Te yu leni wan uwii fu wan sama, dati wani taki a osu yu mus meke moiti fu den seeka en gi yu. Te yu e go a kapsalon nanga yu eigi wiri. We lafu, luku den e lafu, luku den e lafu, man. Èn mi o taigi un wan sani. Efu wan sma e koti koti odo gi yu na status tok, Want nownow ala lawlaw sani den e poti a status. Efu wan sma e koti koti odo gi yu a status, taigi en tak' den dossier fu yu o bos. Mi sabi den dossier fu yu, den o bos. Liever yu no du leuk, want den dossier fu yu o bos. Solanga wan sma bigin e koti wan lo status e poti sani, na gewoon fu yu poti gi en tak' den dossier fu yu, mi sabi den, den o bos. Dan yu o si tak' neks no e kon tapu status moro. Winsi a yu tante, winsi a yu neef, winsi a yu omu wani plei leki a e koti odo gi yu a status, solanga yu kba luku, dan yu taki: ai, mi kba luku yu status. Poti ete wan sani, dan yu o si tak' den dossier fu yu o bos. Winsi yu no sabi no wan dossier fu en, a feit tak' a e du ogri, a direct a o bigin e fee, a o freis, a o breki anga du san a yee. Ala pikin sani e go a status nownow tok. Solanga yu ferstan tak' ei, na mi a sma disi e koti a odo gi, skrifi gewoon tak' mi no o taki furu anga yu. Mi sabi den dossier fu yu, den dossier fu yu o bos. Dan yu o si direct, yu o si tak' status bigin e wesi baka. Efu a no e du ogri, dan a no o span, ma efu a wan sma san e du ogri, gelijk a e bigin e wesi baka, want a e breki anga du kande a yu. Kande a yu. Ati blaka, yeah. Èn fa yu yere baka dya, wi e go na TikTok, wi e kon suku mi na Viral Baas TikTok. We gaan het gezellig daar maken, mensen. Gadu na yesi go a mi ati. Un e fii mi? Un saka lobi gi mi fosi un gwe. Un saka lobi gi mi, un saka lobi gi mi, un saka. Meki mi si den hart. Meki mi si den, want sondee dati no normaal te mi o kon na unu. Un saka lobi gi mi, dan un e sikiifi den basi oli en. Na mi tapu baka. Èn efu yu lobi mi persoonlijk, yu e poti wan ster. Yu si zaak, hè? Efu yu abi man, yu e poti, yu si zaak, hè? Efu yu lobi mi apart, yu e poti wan ster. Ga jullie weg, ga jullie weg, ik ben live, mijn phone. Pansa Rosi Roos, yu si di man o foi mi, a o de a ini ye. Sama e durf, efu yu lobi mi apart, dati wani taki apart, dati na wan privé lobi. Yu e poti wan ster. Meki mi luku, meki mi luku den privé lover. Meki mi si den privé lover, yu e poti wan ster gewoon. Ayo, ayo, ayo. A no pikinso ster. Yu sabi omeni sma wani poti wan ster, ma den e frede. Trawan soms na privé den e seni a ster kon, ik kan me niet voorstellen. Woe!